Peue nyang geukalon lé Nabi, peue-peue nyang Nabi kalon. Mungken meunyoe takalon lam kitab Teungku, na nyang Nabi kalon nyan deuh mandum. Dan Nabi mandum neupeugah, nyang neukalon malam nyan Nabi neusampaikan bak para sahabat. Nyang hék that bak tapeuteupat, neukheun dalam Al-Quran, pakon geumé dari Meukah jak keunoe u Palestina, pakon dari Masjidil Haram neujak keunoe u Masjidil Aqsa. Apa yang terjadi antara dua tempat ini? Yang pertama, Allah geuneuk peuseubut Masjidil Haram dan Masjidil Aqsa. Nyoe adalah kedua-dua tempat yang mesti dijaga. Al-Quran telah menyebutkan kedudukan keduanya. Masjidil Aqsa na dalam Al-Quran, Masjidil Haram na dalam Al-Quran. Kenapa hari ini banyak orang berebutan? Meunyoe Masjidil Aqsa, Yahudi peugah nyan ata jih. Awak Armenia ipeugah ata jih. Di awak Kristen ipeugah ata jih. Nyang beutôi soe po? Ata ureuëng Islam. Lé Yahudi leubeh rayeuk keukuasaan ikira keudroe. Ipaksa ureuëng yue akui Yerusalem ibu kota daripada Israel. Israel ibu kotanya Yerusalem. Yahudi ka dipaksa ureuëng. Donya ipaksa nyang bahwa Palestina tidak punya negara. Nyan ban ambisi jih. Keu soe ineuk jok Masjidil Aqsa, ineuk jok keu dajeue jih. Irumpok duek dajeue bak Masjidil Aqsa, han. Beungoh trok dajeue, 15 minét sigohlom dajeue trok keunan Masjidil Aqsa, awai geutreun Nabi Isa. Lheueh seumayang suboh Nabi Isa, trok dajeue bak pintoe masjid. Geupoh lé Nabi Isa, ikeue seumeujid maté di. Nyai dajeue budoe. Maté jih. Hana irumpok kuasai masjid. Lagée nyan ka lheueh geuatô lé Allah. Itu peutandanya kiamat ka biet-biet teujadi. Nyan ka proses, tinggal menunggu matahari terbit dari barat. Ka, bacut treuk. Linuriyahu min ayatina. Pakon Allah Taala geumé Nabi Muhammad keudeh watée geubék u langét. Lewat langét sa, langét dua, langét lhée, langét peuet, langét limong, langét nam, langét tujoh. Óh lheueh nyan lewat Sidratul Muntaha. Óh lheueh nyan lewat Musawa. Óh lheueh nyan lé Nabi tanyoe na trok nibak aras ngon kursi. Nabi ka lheueh neukalon ata nyan. Óh lheueh nyan Nabi tanyoe na bak makam lil hawadis. Makam lil hawadis hana meucéh idéh. Ada ibu moe pih na nyang geukeubah lé Allah keupada Nabi Musa. Óh watée Nabi Musa geupeugah haba ngon Allah, "Wa kallamallahu Musa taklima" di Bukét Tursina. Nyang han ék tajaweueb lé geutanyoe, "Linuriyahu min ayatina." Kenapa aku bawa Muhammad, aku jalankan perjalanan Muhammad, aku memilih rute perjalanan Masjidil Haram hingga dengan Masjidil Aqsa. Yang pertama, na geuneuk peubeureukat teumpat lé Allah. Yang kedua, linuriyahu min ayatina. Na peue geuneuk peuleumah lé Allah, tanda-tanda kebesaran Allah. Nyang teuh tanda kebesaran Allah, termasuk bak malam Isra dan Mi'raj, Nabi geutupat pat kuburan. Tanyoe ka hana tatupat pat kuburan? Nabi geutanyoe geutupat bak malam Isra dan Mi'raj, Nabi geutanyoe geutupat pat makam geuhnyan, artinya pat makbarah. Nyan, kiban cara geutupat, hu lampu, peungeuh, meutôb cahaya keudeh u langét. Geutanyong lé Nabi tanyoe, "Ah, bi jalan bacut. Ah, bi jalan bacut, karena tanyoe tapeugét acara bak binéh jalan. Ah, bék meutheun ureuëng lewat." Ha? Ha, abang nyang bak jalan, kakak nyang bak jalan, ha, bék brat that taduek u teungoh. Ha. Nabi tanyoe neutanyong bak Jibril, "Hai Jibril, peue cahaya nyan nyang putéh nyan?" Geujaweueb lé Jibril, "Muhammad, nyan adalah teumpat singoh gata tariwang keudeh u alam baka. Nyan nyang meucahaya nyan, Muhammad, nyan nan gampông nyan Yasrib. Ukeue Muhammad kon Yasrib lé nan nyoe. Watée gata ka taminah keunan, gampông nyan beurubah nama manjadi Madinah." Nabi langsong geukalon. Óh lheueh nyan neukalon lé Nabi óh watée teungoh neujak, na cahaya meutôb u langét geutanyong, "Ma nyang putéh jih putra?" Neujaweueb lé Jibril, "Muhammad, nyan nyang putéh nyan, nyan Bukét Tursina. Bak teumpat putéh nyan lam kawasan nyan, nyan Tursina nan nyoe. Bukét Tursina. Ha, nyan lam putéh nyan Muhammad, nyan teumpat Musa jameun. Óh watée geumunajah Nabi Musa deungon Allah Taala, wa kallamallahu Musa taklima." Trok Nabi u Masjidil Aqsa, maka Nabi neukalon arwah para nabi-nabi. Nyang keujeuet perjalanan Isra dan Mi'raj, perjalanan lengkap dengan segala alam. Kan pura-pura teungku jak. Nabi nyang pertama geujak alam jasad. Toh alam jasad nyoe alam donya. Óh lheueh nyan Nabi na geutamong dalam alam arwah. Nan teupat alam arwah. Óh watée Nabi geukalon arwah para nabi-nabi di Masjid Aqsa. Nyan pat geupeugah Abiya nyan? Dalam kitab Syekh As-Suyuti. Dalam tafsir As-Suyuti membicarakan khusus tentang Isra dan Mi'raj. Oleh nyan, Nabi geutanyoe geulanjutkan perjalanan dengan alam malakut, artinya alam para malaikat. Nabi meurumpok dengan ubena malaikat. Trok bak langét pertama, begitu lewat, lheueh buka pintoe, ban geungieng Nabi na Nabi Adam. Peugah haba bacut, beurangkat lom. Bak langét keudua meurumpok Nabi Isa ngon Nabi Yahya. Langét keulhée meurumpok ngon Nabi Yusuf. Langét keupeuet meurumpok ngon Nabi Idris. Langét keulimong meurumpok ngon Nabi Harun. Langét keunam meurumpok ngon Nabi Musa. Langét keutujôh meurumpok ngon Nabi Ibrahim. Ka. Pakon geupeurumpok ngon ureuëng nyan toh? Karena hikmahnya, perjalanan dakwah Rasulullah hampir sama dengan perjalanan para nabi-nabi nyang meurumpok bak langét-langét nyoe. Nyang teuh, Nabi Adam geupeuhijrah lé Allah dari syurga jak u donya. Nabi tanyoe juga hijrah dari Mekah menuju Madinah. Mandum na minah-minah teuka teupeu. Man Nabi Isa ngon Nabi Yahya berhadapan dengan kaum Yahudi. Akhirnya mesti diangkat. Geupinah lé Allah, geueksodus lé Allah demi penyelamatan. Man ngon Nabi Yusuf akan meurumpok. Nabi Yusuf adalah orang yang dibenci oleh saudara-saudaranya. Begitu juga yang dirasakan lé Rasulullah. Kon Nabi tanyoe mantong nyang na dipicrok lé syahara, nyang hamai eu lé syahara. Meunyoe Nabi Yusuf sit diilanya itiek lam mon, Nabi geutanyoe diancam bunuh oleh keluarganya, yaitu Abu Lahab. Nyan di antara hikmah. Ma meurumpok dengan Nabi Idris, geuangkat derajat. Nabi geutanyoe leubeh manyang derajat, pangkat dan martabat. Nyoe Teungku, jeuem ka poh 12 lewat 15. Nyoe kukarat-karat bak kupeugah, droe na mangan deungoe ilôn pih susah ku. Ka. Nabi ka lheueh geujak dan ka geuwoe. Jeuet, jeuet, jeuet meunan nyoe. Ka pun hanjeuet. Ha, sabab nyoe tatanyong padum minét treuk geujak nyan pih hana tatanyong. Ka lheueh neujak, ka lheueh neuwoe. Ha, ka trok keunoe nanggroe. Geupuwoe hadiah seumbahyang limong watée. Putra geujok keu geutanyoe seumbahyang lima waktu. Untuk apa salat lima waktu itu mesti kita kerjakan? Untuk kebebasan diri geutanyoe daripada semua kejahatan. Mami han tatem seumayang putra kejadian, Nabi neukheun, "Man taraka sholati amidan, faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Beurangkasoe mantong nyang han tem seumayang lima watée, uroe kiamat, lôn hana kutanggong jaweueb, Nabi peugah. Berarti, ureuëng hana seumayang, han geutueng lé Nabi uroe kiamat, artinya hana meurumpok syafaat. Semulia apapun kita di dunia, sebanyak apapun kebaikan yang kita lakukan di dunia, meunyoe teukeudi hana tatem seumayang, nyan hana guna Teungku sama sekali. Adak tasanton aneuk yatim meuribée-ribée droe. Adak tapeugöt seumeujid saboh sidroe. Adak pulan, adak pulen. Adak tajak keunoe, tajak keudeh. Tapeubuet nyoe, tapeubuet jih. Meunyoe roh tanyoe ureuëng tinggai seumbahyang dalam dunia, nanti pada hari kiamat, kita jangan kecewa kalau seandainya kita tidak bertemu dengan Rasulullah. Allah geutham Nabi Muhammad han geubi jok syafaat keu ureuëng hana seumayang. Seumbahyang nyan kon peukara ubit. Makanya lam Quran geukheun, "Wasta'inu bis sabri was shalah." Hai ureuëng nyang beriman, saling tolong menolonglah, lakée bantulah, wasta'inu, mintalah bantuan Allah, mintalah bantuan siapa saja yang kamu yakin sama dia ada bantuannya. Tentang masalah apa? Bis sabri was shalah. Lakée peutolongan bak Allah, beugeubri geutanyoe ureuëng nyang saba, leubeh-leubeh lagée musibah lagée nyoe nyata, lagée nyoe keujadian dalam dunia. Meunyoe hana geubri keusabaran bak geutanyoe lé Allah, teuntée saja geutanyoe akan menjadi manusia yang berputus asa. Wassalah, lakée bantu bak Allah, beurôh tanyoe ureuëng seumayang. Kon tanyoe mantong nyang lakée bantu bak Allah beurôh ureuëng seumayang. Nabi Ibrahim geumeudoá bak Allah, "Rabbi ja'alni muqimas shalah." Ya Allah, neupeujeuet lôn ureuëng seumayang. "Wa min zurriyati." Ya Allah, neupeurôh aneuëk lôn ureuëng tem seumayang. "Wa taqabbal doa." Neupeurôh lôn dan keuluwarga lôn, ya Allah, ureuëng nyang neuteurimong doá lé Droeneuh. Karena mulia geutanyoe, di saat kita diakui oleh Allah sebagai hamba yang Allah berikan penjagaan yang sempurna. Barô beutôi geujaga tanyoe lé Allah, meunyoe tanyoe hana lé tinggai-tinggai seumayang. Tapi meunyoe seumayang na-na meutan, nyan peunjagaan Allah keu geutanyoe, gohlom geubi biet-biet. Maka, mintalah pertolongan daripada Allah. Pakon payah lakée tulông? Allah neukheun dalam Al-Quran, "Wa innaha lakabiratun." Sembahyang nyan peukara rayeuk. Rayeuk that aturan dalam seumayang dan balasannya juga luar biasa. Pat rayeuk seumayang kon i donya tok. Uroe kiamat singoh, awwalu ma yuhsabu, awal-awal barang, awal-awal ibadat nyang geupareksa lé Allah Taala uroe kiamat adalah sembahyang. Kalau bagus salatmu, maka sempurnalah amalan kebaikanmu. Tetapi kalau cacat salatmu, apapun kebaikanmu tidak akan pernah mencukupi untuk menutupi kekurangan salatmu. Maka, bék lé roh tanyoe ureuëng nyang tinggai-tinggai seumayang. Hai mak, hai ayah, wahai para pemuda banmandum, wahai para gadis-gadis remaja, jaga sembahyang, nyan hadiah Allah. Ureuëng han tem seumayang, nyan ureuëng hana roh dalam penghormatan Allah. Allah han geuhormat ureuëng hana seumayang. Meunyoe tanyoe hana taseumayang, hana roh tanyoe dalam doa Nabi Muhammad. Nabi geulakée doa keu geutanyoe nyang tem seumayang, langsong bak malam Isra Mi'raj deungon doa Nabi, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi shalihin." Ya Allah, selamatkan semua rasul-rasul dunia wal akhirah. Selamatkan, ya Allah, hamba-Mu yang berbuat saleh. Artinya, ureuëng nyang tem seumayang, neupeuseulamat, ya Allah, neupeusejahtera, ya Allah, dunia dan akhirat. Ureuëng hana seumayang, ureuëng hana tueng, ureuëng hana roh lam doa Nabi Muhammad. Meunyoe Nabi hana geumeudoa keu geutanyoe, soe nyang akan peuseulamat geutanyoe singoh uroe kiamat? Seumoga lé acara Isra dan Mi'raj malam nyoe, lé geutanyoe han lé roh lam kawan ureuëng nyang naudzubillah neuanggap orang yang sia-sia hadir keunoe u dunia. Nyang treb that ka tinggai seumayang, neukada syara meutuwah bacut-bacut, nyang ka taseumayang bék lé tatinggai. Adak ban barangkaban, sembahyang itu adalah modal untuk berjalan dalam dunia. Meunyoe geutanyoe taneuk tata kehidupan beugét, maka tata dulu salat lima waktumu. Insya Allah, beugeubri maunah keupada geutanyoe lé Allah, beugeupeuampon dosa tanyoe lé Allah, buet nyang tanyoe peubuet malam nyoe beujeuet keu amal keubaikan keu geutanyoe donya dan akhirat. Beuneupeutrok lé Allah Taala pahala nyang geutanyoe peubuet nyoe keupada ureuëng syik tanyoe, mak dan ayah nyang ka geuwoe dalam alam barzakh. Seumoga deungon peungajian geutanyoe malam nyoe, neuampuni dosa geutanyoe lé Allah, neuampuni dosa ureuëng syik tanyoe lé Allah, dan geutamah keubaikan keu geutanyoe lé Allah, dan geutamah keubaikan keupada ureuëng syik geutanyoe fid dunya wal akhirah, dan singoh bak uroe kiamat deungon segala keugiatan tanyoe malam nyoe, geutanyoe mandum beumeureumpok syafaat Nabi Muhammad dan beuaman tatamong dalam syurga, bebas daripada neraka, bahagia dengan masuk dalam syurga Jannatun Naim. Amin ya rabbal alamin. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الله وملائكته يصلون على